Oke, malam hari ini saya akan bawakan sebuah lagu. Lagu kenangan. Dan Anda pasti yang mendengarkan sudah hafal dengan lagu ini. Karena malam hari ini masih kita belum boleh keluar ya. Stay at home atau di rumah saja. Niwan wa aini yau tosa wa aini yu chiba wa ti ai yesu wa ti ai kupin ye liang dai piao月亮代表我的心，请你看，请你看，请你听，月亮代表。